Innuttaasut 1 milliarda koruunit tungaanut pisortannut akiitsoqartut akiitsuminnik pinngitsooratik akiliisalersussanngorput. Akiliisarfimmi ilanngaassivik ukiuni qulini eqqartorneqarsimasoq atuutilersinneqassasoq Inatsisartut amerlanerussuteqartut ualimut akuersissutigaat. Akiligassat akilersinniarnerannut namminersorlutik oqartussat pitsaasumik sakkussaqalertussaammata qilanaarpunga. Aamma Naalagaaffiit Peqatigiit meeqqat pillugit isumaqatigiissutaata ullumikkut ukiuni 30-nngortorsiorneranut atatillugu pisunik nutaarsiassiissaagut. Pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Ullormiit ullormut akitsuutit peerneqassapput, inuiaqatigiinnut aningaasanik aallertoqassanngilaq, tamakkuupput Nuummi akerliussutsimik takutitsinermi oqariartuutigineqartut ilaat. Tassami mamakujuit, tupat, puussiat plastikkiusut, imigassat ataatsimut oqaatigalugu peqqinnanngitsut akitsorput. Akitsuutit qaffanneri pillugit naammaleqaaq Nok er Nokimik qulequtaqartumik akerliussutsimik takutitsisut malinnaaffigaagut. Akitsuutit qaffanneqarneri akuerinngilaat. Tassa akitsuutit akitsoramik uagullu akissarsiagut ikinneq ajorlutik. Akissaqanngilagut taama sakkortutigisumik ullormiit ullormut akitsuutigineri. Kisimiittuulluni ilinniartuullunilu suna tamaat akisunermut. Ullormiillu ullormut aalajangersinnaanerat tusarniaavigineqarnatik iluagalugu. Akerliussutsimimmi takutitseqataasut aningaasanut inatsisip matussusernissaanut aningaasat allamit aaneqarsinnaagaluartut isumaqarput. Ormi nammineq akissarsiatik apparunikkit inuiaqatigiinni aalleqattaaginnaratik. Naalakkersuisut akissarsiatik apparsinnaagaat taavalu innuttaasunik aalliinnaratik allamik aallersinnaallutik. Nunat pissarititaanni amerlasuukuluunnik peqarpugut. Taakku nioqqutissiarineqarsinnaapput. Sunarparujorujussuit uagut kaasarfitsinni aallernatik. Naalakkersuisut akitsuutinik qaffaanerannut ilaatigut inuiaqatigiit peqqinnerulernissaanik siunertaqarnerat Naalakkersuisup Vittus Qujaukitsup Qanoruumi ippassaq apersorneqarnermini ilaatigut oqaatigaa. Tamanna isumaqatiginnginnakkit? Joo, aappaatigut. Uanga nammineerlunga pujortartarpunga. Vittus Qujaukitsup uanga aalajangissanngilaanga uanga pujortarunnaasasinga. Nul uangaana nammineq inuunera. Innuttaasut peqqissusiannik misissuineq 2018-imeersoq najoqqutaralugu inuiaqatigiit 52 procentii pujortartarput. Akitsuutit qaffanneqarnerisa kingunerisaanik pujortassaarnissannik pilersaaruteqarpit? Naamerluinnarput. Aningaasanummi inatsimmi anguniarneqartut anguneqassappata aningaasanik matussuserneqartariaqarput. Kisitta tamakkuninnga akilersuissagatta. Akissarsiaqqortunerit aallerfigineqassanatik. Suleqatigiissitsisut tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitami ilaasortaatitaqarunnaarput. Partiimi sinnerlugu ilaasortaatitassatut toqqagaasimasoq Anita Hoffer ingerlaannartumik ilaasortaajunnaarpoq. Inatsisartuni ilaasortat tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitami ilaasortaasut aningaasarsisanngitsut siuliatigut aalajangiunneqareeraluartoq Inatsisartuni ilaasortat tamakkiisumik aningaasarsiamik saniatigut isumalioqatigiissitami sulinerminni aningaasarsisalersinnaanerat Naalakkersuisut aningaasanut inatsisissap suliarinerani ammaappaat. Isumalioqatigiissitarlu 2,3 million koruuninik amerlanerusunik aningaasaliiffigalugu. Tamatuma saniatigut isumalioqatigiissitap sulinera sivitsorneqarpoq. Suleqatigiissitsisut sinnerlugit isumalioqatigiissitami ilaasortaasoq Anita Hoffer isumalioqatigiissitami sulinermini aningaasarserusunnani aallaqqaataaniilli aalajangersimavoq. Maannali tassa Inatsisartuni ilaasortat isumalioqatigiissitami ilaasortaasut Inatsisartuni sulinerminni tamakkiisumik aningaasarsiamik saniatigut isumalioqatigiissitami sulinerminni aningaasarsisalersinnaalerput. Tamannalu ilaatigut tunngavigalugu partii isumalioqatigiissitami ilaasortaatitaaruppoq. Takusinnaavagut aningaasat suminngaanniit tiguneqaat, peqqinnissaqarfik aningaasaliiffigineqarluanngilaq. Utoqqalinersiassat annertunerusumik nikisinneqanngillat. meeqqat inuusuttuaqqallu ikiorneqarluanngillat. Aamma takoriarutsigu atuartut, meeqqat atuartut, atuarfinni nerisassarnerat aamma unitsinniarpaanngooq. Taava qiviariarutsigu aningaasanut ukua sumut nuukkaat. Imminut akissarsitsiniarlutik sulipput, aningaasanik tiguseriarlutik imminut nuussiffigipput. Taanna akuerisinnaanngilarput. Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitami ilaasortat partiinit toqqarneqarnikuupput. Taamaattumillu ilaat Inatsisartuni ilaasortaanatik. Isumalioqatigiissitap sulinerata naammassinissaa 2021-mi juunip 21-ani naammassissasoq naatsorsuutigineqaraluarpoq. Naammassinissaanulli killissarititaasoq januaarip aallaqqaataani 2022-mut maanna sivitsorneqarpoq. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq suleqatigiissitsisut isumalioqatigiissitami ilaasortaatitaqarunnaarnerat pillugu apersorparput. Ilaasortaatitaqarunnaarnerallu qanoq qisuariarfiginerini aperineqarami ima akivoq. Uggornarpoq Inatsisartuni partiit tamarmik tassani peqataatitaqarnissaat kissaatiginaqimmat. Tassami tunngaviusumik inatsisissamik suliaqarneq tamatta oqartussaaqataanerani siunissami aaqqissuussinerummat uggornarpoq tassuunakkut immaqa namminiilivinnissamut akerliugaluartut peqataajunnaarnera uggornartutut isigaara. Tassa isornartorsiuinerminni ilaatippaat, uani Inatsisartuni ilaasortat tamakkiisumik aningaasarsiaqareersut isumalioqatigiissitami sulinerminni. Aamma aningaasarsisinnaalernissamik periarfissinneqarmata naak siuliatigut oqartoqarsimagaluartoq taamaattoqassanngitsoq. Sooruna taamatut allannguivisi? Allannguutit ukua piffissami kingullermi allanngortiterneqartut. Isumalioqatigiissitarsuup nammineq sulinissaminut piffissaq taavalu atugassaat nalilersuiffigineqarpoq partiillu tassani ilaasortaatitaqartut paasitinneqarnerput malillugu tamavimmik kissaatigisimavaat sulinermi atukkatik pitsanngorsaaffiginiarneqassasut. Kisianni Inatsisartut aningaasanut inatsimmi taasilerunik soorunami immikkualuttut tamakku qanoq imaqarnissaanik naggataagut aalajangiisussaammata aqagu allannguutissanik takkuttoqarnissaa naatsorsuutigisariaqarpoq. Allannguisoqarporlu. Aningaasaqarnermut naalakkersuisup aningaasanut inatsisissap aqagu pingajussaaneerneqarnissaanut tunngatillugu Inatsisartuni ilaasortat aamma isumalioqatigiissitami ilaasortaasut saniatigut aningaasarsisarnissaanut periarfissanngortitaraluaa allannguutitut ullup ingerlanerani peerneqarpoq. Aningaasalli 2,3 million koruunit saniatigut suli aningaasaliissutaasussatut naatsorsuutigineqarput. Allannguutigineqartummi atuarneqarsinnaavoq. Tunngavilersortussaavugut uani aningaasaqarnermut inatsisissami. Partii Naleqqap Inuit Ataqatigiillu 2020-mi aningaasaqarnermut inatsisissap aalajangiiffiginissaa kinguarteqquaat. Aningaasanut inatsisissap suliarineqarnerani sullarluttoqarsimaneranik tunngavilersuillutik Partii Naleqqamiit kinguartitseqqusipput. Inuit Ataqatigiillu inatsisissap qanoq aaqqissuunneqarnerani illuatungiliuttutut peqataatinneqannginnertik isertuussamillu ingerlanneqarnerarlugu aamma uparuarpaat. Akitsuutit akillu qaffannerat innuttaasut kaasarfianniit toqqaannartumik aallernerusoq aamma uparuarneqarpoq. Neriullunga aningaasanut inatsisissaq aaqqissuuteqqinneqassasoq. Innuttaasut inatsisissamut piginneqataasutut misigisimanissaat pisariaqarmat Inuit Ataqatigiit politikkikkut oqaaseqartartuat Aqqaluaq B. Egede ilaatigut taama allappoq. Qaleraat mikigaluarpat, angagaluarpat, qallernissaat assigiinnarnikuuvoq, aki assigiinnarnikuuvoq. Karl-Kristian Kruse politikkimiit anerusunngujoorpoq. Upernavimmi Qeqertarsuullu Tunuani aalisartut ukiut sinneranut aalisagartisseeqqinnissaannut Naalakkersuisut iliuuseqarusunngippata peqataaffiginaviarnagit ilaatigut allappoq. Naalakkersuisuutitagut toqqaannaq piumaffigalugit aalisarnerup uninngatiinnarnagu periarfissarsiuunneqarnissaanik piumasaqarfigalugit apuussisaraluarneq kinguneqartussaanngimmat Naalakkersuisut iliuuseqarsinnaanatik manngertiinnarnerat akuersaanngilara. Akerlianik avataasiortut qaffaaffigisarlugit imminnut qalerallit avataani sinerissallu qanittuani attuumassuteqaruttortut. Tassanilu ingerlatseqatigiifferujussuarnut qaffaatit tunniunneqartarlutik Karl-Kristian Kruse ilaatigut allappoq. Innuttaasut 1 milliarda koruunit tungaanut pisortanut akiitsoqartut akiitsuminnik pinngitsooratik akiliisalersussanngorput. Akiliisarfimmi ilanngaassivik ukiuni qulini eqqartorneqareersimasoq atuutilersinneqassasoq Inatsisartut amerlanerussuteqartut ualimut akuersissutigaat. Ineqarnermut akiliutsinik soorlu INI A/S-imut Iserit A/S-imullu akiitsoqaruit meeqqerivimmut, innaallagaqarnermut, imeqarnermut kiassarnermulluunniit akiitsoqaruit akiliisarfik ilanngaassivik aqqutigalugu pinngitsoornak maanna akiliisinneqartussanngorputit. Inatsisartuni siunnersuut ukiuni qulini oqallisaareerluni ullumi akuersissutigineqarpoq. Tassa suliaq sivisuumik piareersagaanikuuvoq aamma kinguartinneqartaqattaarnikuuvoq ukiuni kingullerni. Taamaattumik qujanaqaaq kiisami akiligassat akilersinniarnerannut Namminersorlutik Oqartussat pitsaasumik sakkussaqalertussaammata qilanaarpunga. Nunatsinni innuttaasut 30.000-it missaanniittut minnerpaamik ataatsimik pisortanut akiitsoqarput. Massakkullu akiitsut katillugit 930 millioner koruuniullutik. Ilanngaassivik atuutilerpat innuttaasut pisortanut akiitsuisa ikilisarnissaannut 30 millioner koruuninik ukiumut nunatta karsianut iluaqutaassasoq naatsorsuutigineqarpoq. Ilanngaasiviullu pilersinneqarnerani innuttaasut pissakinnerusut qaavatigut eqqornerlunneqarnissaat partiit Naleqqamiit ernummassutigaat. Akiligassat ikilisarneqarnissaq ajorinngilarput, kisiannili ilanngaassuineq ima ilungersunartigissappat inuit pissakinnerusut taaneqartartut annertuumik eqqornerlunneqarlutik aammalu uani siunnerfigineqarpoq taamaallaat siullermik pisortanut akiligassat tamarmik tiguneqassasut, kisianni namminersortunut allanullu akiligassat taakkua inunnut pineqartunut akiligassaqassagunik ilungersunartorujussuarmik inissittussaammata. Akiitsut qaffanneqarnerat maanna oqallisaaqisut eqqunneqartariaqalernerat innuttaasunik pisortanut akiitsuminnik akiliisannginnerannik peqquteqartoq Demokraatit ilaatigut tunngavilersuutigaat. Ilanngaavillu tamatumunnga iluaqutaassasoq Demokraatit isumaqarput. Tamatta inuinnaasugut, kikkuugaluaruttaluunniit isumaqarpunga akiligassagut akilertariaqarigut. Uanilu soorlu ataatat akilertagaat, tassami meerallit akilertagaat, anaanamut kisimiittumut immaqaluunniit ataatamut kisimiittumut. Taakkua akilersuutigineqartartut uninngatinneqartarsimasut annertoorujorujussuupput. Nunatsinni akiliisarfeqalernissaq ukiuni qulini maanna eqqartorneqarpoq. Akiitsut 1 milliard koruunit tungaanoormata ilanngaasivik aqqutigalugu inuit akiligassaminnik malinnaalernissaat naatsorsuutigineqarpoq. Tassa inuit akiligassaminnut malinnaalissapput. Aningaasanut inatsit qiviaraanni nunattalu aningaasaqarnera ilorraap tungaanut aallassooq. Allat akitsuutit tamakkulu assorujussuaq akerarineqartut nunatsinni taamaalilluta akissaqarfigilissavagut apparsaarnissaanut. Ilanngaasiviup atuutilernissaa qaqugorpiaasanersoq Naalakkersuisut aalajangissavaat. Naalakkersuisut aamma kommunit aalajangersimasut ilanngaasivimmik misileraaffiussasut aalajangersinnaapput. Naalagaaffiit Peqatigiit meeqqat pillugit isumaqatigiissutaa ullumikkut ukiunik 30-nngortorsiorpoq. Tassungalu atatillugu NAKUUSAmi meeqqat isummersorfiisa Kangerlussuarmi aalajangersagaliartik una Naalakkersuisut siulittaasuanut ualimut tunniuppaat. Siullermik qujanaq, una naleqqutaralugu tassa tunniarsarissuugut, aamma niniakkat assigiinngitsunik. Meeqqat ikioqqusut pissusilersuutigisartagaat ilinniartitsisunit tappiffigineqarnerusariaqartut meeqqallu kannguttaatsuliorfigineqarsimasut illersorneqarnerusariaqartut NAKUUSAp meeqqanik ataatsimeersuartitsinerani kingullermi Kangerlussuarmi ingerlanneqartumi kissaatigisaasa ilagaat. Taamaammat atuarfiit tamarmik inunnik isumaginnittumik sulisoqalernissaat meeqqat kissaatigaat. Meeqqat pillugit sulianik suliarinnittarneq arriippallaarmat sukkanerusumik ingerlanneqartalernissaa aamma kissaatigineqartut ilagaat. Kissaatitik Naalakkersuisut siulittaasuannut ualimut annguppaat. Neriuuteqarpugut tunniutarput tassa suliarilluassagaat tigulluarlugulu asuli igiinnarnagu. Tassa meeqqat oqariartuutaat aamma pingaaruteqartuguluugamik taavalu siunissamut iluaqutaasinnaallutik. Pingaarnerpaat suliarissagunikku sunaasava? Tassa assigiinngitsut tallimaapput tamarmik pingaartukuluupput. Meeqqat kissaatitik skuffip iluanut ikineqaannannginnissaat kissaatigaat. Meeqqallu kissaataat pingaartinneqartut Naalakkersuisut siulittaasuata oqaatigaa. Tassa uani politikkikkut tunngatillugu suliassani akuutissavagut taakkua pingaaruteqarput, tassami taakkuupput uatsinnut kingusinissat suliassatsinnik, taamaammat aamma piareersarluartariaqarpugut aammalu aallartittariaaneq allallu suliaq tigulluartariaqarpugut aallartillugillu. Ilimasussap ikiorneqassallutik. Tassa soorunami pisussaaffigaarput aamma oqaqattaareernikuuvunga ukiut tamaasa meeqqat ukiorissavat uanga naalakkersuisut siulittaasuutillunga aamma taanna attappara. Meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit Sullissivik MIO, Naalagaaffiit Peqatigiit meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit ullorititaanni 20.000 koruuninik aningaasartalinnik nersornaasiivoq. Meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit sullissilluartunut nersornaat ilaqutariinnut ukununnga Qaqortormiunut ullumi tunniunneqarpoq. Atuaguli suna tunngavigalugu nersorneqarnersut takulaariartigu. Nersornaaserneqartut tulluusimaarput. Qujaqaaq uagut nersorneqarnerput taanna assut tigulluartukuluuvarput imaattoq. Assuarnaqaaq, tuppallernaqaaq. Taamak pineqarnissartik ilimagisimannginnikkaluarpaat. Ilimaginngikkaluaratigut uagut nersorneqassagipput aamma allanut pikkorissunik peqarnermi. Naalagaaffiit Peqatigiit meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit ulloritinneqartumi MIO-p nersornaasiuttagaa meeqqat illersuisuata ima ilisaqatippaa. Tassa MIO nersornaasiisarpoq inuiaqatigiinni inummut, ilaqutariinnut imaluunniit suliniaqatigiiffinnut immikkut meeqqat pisinnaatitaaffiinik imaluunniit meeqqat atugaanut pitsanngorsaaniarnermi immikkut takutitsisimasunut. Pikki aamma Kikkik Høyer Brobergikkut tallimanik tamarmik autismimik innarluuteqartunik qitornaqarput. Taakkualu avatangiisiminnut attaveqarniarnermik ajornartorsiuteqaraluartut sukataarlutik perorsarniarsimavaat. Angajulliit ilinniarnartuunngorniarfik naammassinikuuaat nukarliillu pingasut Tasersuup Atuarfiani suli atuartuullutik. Meeqqagut aamma imaannaanngeqigami innarluutai. Taamaammat paasiniaasarsimavugut. Misissuisarsimavugut qanoq usiorsinnaavugut. Taava aamma ilaasa iluatsittarput, ilaasa iluatsinneq ajorput. Autisme nalinikuuarput aamma sunaana tusarnikuunnginnatsigu aamma sunaanersoq. Høyer Brobergikkut nersorneqartussatut toqqagaanerat meeqqat illersuisuata ima tunngavilersorpaa. Tassa tunngavilersuuterput uaniippoq uku ilaqutariit tallimanik meeraqarput tamarmillu autismeqarlutik. Ja. Tassa nukippassuit atornikuuaat aamma meeqqami, meeqqat pisariaqartitaat allanut aamma paasineqarnissaa sulissutigalugu. Angerlarsimaffitsinniitillugit imatut tapersersorlugit, ikiorlugit, ilinniagassaqarpat ikiorlugit, suliassat tunniussassaqarpat ikiorlugit, imatut, tassami artorsaleraangat ikiortarlugit oqaloqatigisarlugillu. Taamaammat ilaqutariit immikkuullarissutut taaneqarsinnaasutut MIO-miit aamma maluginiarneqarput. Immikkut nersoqusuppakka pissutigalugu suliaq annertoorujussuaq nammineerlutik ingerlannikuugamikku. Nersornaat 20.000 koruuninik aningaasartaqartoq ilaqutariit atorluassamaarpaat. Aasami qallunaanut naanukarit Legolandiliarusuttukuluummat Legolandimi atissavarput ilai. Ja. MIO-p akissarsisittagaanut ukiut tamaasa novembarip 20-ani tunniunneqartarpoq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut, eqqaasitsissutigissavaralu Oqalliffik unnummut nalunaaqutaq 20.35-miit aallakaatinneqassammat. Tassani aningaasanut inatsisissatut siunnersuut 2020-moortoq sammineqassalluni. Unnussiorluarisi.